taas palliga nüüd omakorda rünnakul ja võtab veel ühe kaugviskalt. Ja see läheb mööda ja Artur Konontsuk hetkel ründelauas peremees ja tuleb sealt Artur ära ka. Nii et 13-6 ja Meiers leitakse. Sealt edasi veel Kitsingule. Aga kas läheb Stevensit ette võtma? Sööd Konontsukile ja tuleb veel. Ja nüüd, ega siin väga rünnakut ei ole olnud, kas Kalev Cramo õnnestunud ei oleks. 7-5 on siis Kalev Cramo visked välja. Meil on nüüd resultaati vaja. Kitsing läheb korvi peale. Konontsuki. Ole nüüd täiesti üksi. Artur aitab välja ja 2-9. Meile juba 10. Van Beck. Konontsuki aistu. Oi, kui hästi mängivad käes kärme. Tuleb 2 punkti. Nagu jalgpalli mõistus öelda, mängisid seina hetkel ja päris hästi mängisid seda. Konontsuk kohe vise teele ja see läheb sisse ka. Ja me oleme saanud vahe taas üle 10. 55-40. Teipolt filiklaan. Gilbert ja hea sööte, kas Konontsuk ei saa sealt viskele. Stevens jookseb ooga pehvale ja Artur Konontsukit nüüd väga hea ja küps otsu. 17 minutit siis keskmiselt Palvin tegelikult võib öelda vaid Eurokapis ka mängib. Ja kui vaadata, kui madalad pikerral kaitset Palvin mängib, siis ega ei ole väga kiire. Palli kaotus ka Torbek. Konontsuki katte kaudu ja kas Artur laseb sealt ühe veel? Ja laseb! Hästi Artur poiss! Artur poiss lühikese ajaga 9 silma ja on tõudnud Konontsuk nüüd 16 punktiga Van Beckiga nii-öelda võrdsele pulgale.